Бәйге бик эссе көн иде. Мин суда ҡойондом, йөҙҙөм, суны шешерәттем, уйнадым, шуңдым. Аннан суда сыҡтым, тиҙ-тиҙ кейендем. Шул ваҡыт күҙем баҫмаға төштө. Анда бик ҡурҡыныс бер ҡатын ултыра иде. Ҡулында алтын тараҡ ялтырай. Шул тараҡ белән буш әшен тарый. Тын да алмайса торҙом баҫмада, бик ҡурҡтым. Ул сәсләрен үрде дә суға сикерҙе. Мин әкрен генә баҫмаға килдем. Жең тарағын шунда онотҡан. Мин яҡ-яҡҡа ҡарадым, янымда бер юҡ иде. Тараҡны алдым да ауылға чаптым. Бик ҡаты чаптым мин ауылға. Тирләдем, пештем. Бер ваҡыт артҡа ҡарадым, су анасы да минең арттан чаба. Ҡысҡыра ул: «Ҡасма, ҡасма! Туҡта, туҡта! И ҡараҡ, ник алдың син тараҡны? Ул бит минең алтын тараҡ!» Шулай ҡуышып, беҙ ауылға еттек. Су анасын күреп, «Вау да вау, һау да һау» дип, бер туҡтамай этләр өрҙө. Су анасы этләрҙән ҡурҡып, кире йүгерҙе. Инде эш җайланды, ҡурҡыуым да бөттө. «И яуыз ҡарсыҡ, тарағыңнан ҡоро ҡалдың», тиҙем. Өйгә ҡайттым да: «Әни, мин алтын тараҡ таптым, сусадым, ардым, бик оҙаҡ чаптым», тиҙем. Әни тараҡны алды, ә үҙе бик ҡурҡты. Ҡояш батты, мин йоҡларға яттым. Үҙем юрған аҫтында ятам, йоҡлай алмайым. Шунда кемдер тәрәзәгә ҡаҡты. Был тауышҡа әни ҡурҡып торҙо. «Ни кирәк? Кем бу? Был ваҡытта кем йөрөй?» тиҙе. «Мин, су анасы. Ҡайҙа минең алтын тараҡ? Аны синең улың алып ҡасты», тиҙе. Мин юрған аҫтынан ҡарайым, ҡалтырайым, ҡурҡам. Әни тиҙ генә тараҡны тышҡа атты да тәрәзәне япты. Су анасы киткәс, әни мине ныҡ ырышты, ә мин шунан соң урламай, кеше әйберҙәренә теймәй башладым.